Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario. Am leschte Part hu mer eis d'Mikropalem Quest ugedo an jo, definitiv, ech sinn ni frou mat där Quest. Mee jo, mir hunn halt, ech hat jo gesot, gëtt vläicht e bësse Mënze grinde ginn an dass mer vläicht ufänke mat Bréiwer man. Dowéinster hunn ech mech scho mol higesat an schonn e bësse virgeformt fir ech. Ech wäert iech herno och meng Method weisen, wéi ech et gemat hunn, mee Maache mer als éischt mol eis Fro vun haut mam Quizmo. Da komme mer mol zu eiser Fro. D'Fro, Wéi vill Fënsteren, oh jo, wéi wäert mat enger elo? Jo, et ass just eng. Esou. Et si 50 Froen, déi de Quizmo freet. Ech ka mech herno eng Kéier iergendwéi hisitzen an dann, dass mer mol déi Froen eis all maachen. Ech hat och deemools iergendwéi an Erënnerung, wann s de d'Quizmo-Froen ze vill oft falsch gesot hues, dass den herno einfach gesot huet, Jo, du hues esou vill Froe gemat. Ciao. Also, mee vläicht ass dat einfach nëmmen, ech hat deemools da d'Froen all beäntwert gehat an koum näischt méi. Mä jo, gi mer als éischt mol rop an de Shop. Gi mer mol bësse Saache sichen. Ech hunn och mäin Inventar vun Items direkt eidel gemat gehat, fir dass ech méi droe kann, well et ass en Trick mat Items, déi ech elo gemat hunn. Mee jo, dat weisen ech iech einfach direkt, wéi ech dat fun-, wéi ech dat maachen. An esou, den Erstangriff, deen huelen ech mer direkt, well dee kann ech nämlech gutt benotzen. Dee kann ech och fir 100 ganz gäre benotzen. An dann hu mer deen heiten och nach fir 100. Keen Problem, ech hunn jo schliisslech bal 800 gefarmt gehat. Mee déi Method ass verhältnisméisseg wierklech séier fannen ech. Ëppa. Well ech hunn déi mat dem Dings gemat, wou ech den. Oh, wou ech e bëssen gekuckt hunn, hm, wat kéint fir mech relativ gutt funktionéieren, an dann hunn ech sou gesinn, ah jo, stëmmt, dat funktionéiert och nach. Dann Rabatt, Spion, dann hunn ech nämlech vill Méiglechkeeten halt ze benotzen. Well ech hunn elo och nach dat, deen Orden huet elo och grad ganz gutt gepasst. Ech hunn gutt drop preparéiert, well all Kéiers wann s de 3 Screens wiess, 3 bis 4 Screens wiesselt, ännert sech d'Sortiment am Déngens. Dowéinster wor ech halt sou, oh cool, well dee Wiessel dee mir maachen ass jo méi wéi nëmmen 3. An jo, ech soen firwat net. An hei ass halt déi Plaz wou ech halt ëmmer higinn fir d'Saache sich, fir meng Suen ze farmen. Et ass e fixen Déngens wéi ech wéi ech wat maachen an et funktionéiert. Virun allem ech hunn elo mat dem aneren Orden muss ech mol net mol méi oppassen dass ech en och richteg treffen. Et ass just dass ech meng Reiefolgen all richteg maan. Well hei ginn et nämlech ganz vill Items déi ee kann afarmen wou s de quasi näischt maache muss ausser nëmmen eng Kéier widder ze ginn an d'Item anzesammelen. Ech man deen heiten Method zweemol an dann gin ech zréck, well ech hu lo genau 5 Items krut an ech kann 10 Items droen. Ech fannen et halt schued dass de néierens en Upgrade fënns fir däin Itemdéngs ze erweideren, well dat géif hei dee Moment och nach relativ vill Zäit spueren, well s de net zweemol hin an hier muss rennen, well dann kanns de halt dee Moment, häss de dee Moment einfach méi Items direkt an engem Coup mat där Method siche kënne ginn. Sou muss ech halt Ëmmer all zwou Kéieren et halt maachen. A sou kann ech och dann einfach weiderlafen an villes ignoréieren mat deenen zwou Orden déi ech mer halt scho siche wor. Wéi ech d'Reifolg maan ass am Fong och egal. Oh Superpilz wäert ech herno wechgeheien, well deen hëlt mer herno e Spot fir eppes aneres of wat ech herno net méi collecte ka soss. Et ass random drop, mee jo seet een ni. Nee, ze eppes wat gratis ass, ne? An do hunn ech verkackt ze spinnen. Bon. Wéi seet een dozou? Ass mer egal. Ech ginn awer eng Kéier kuerz fortlafen. Ech hunn nämlech keng Loscht, dee Kampf ordentlech ze maachen. Dat ass schon einfach esou. Ëpp. An weider farmen. Ech hat och e bëssen am Wiki nogekuckt gehat, wat ech kéint maache mat wat, fir ze wëssen, wat kinnt ech wou benotzen, fir wat hinzekréien. An jo, do ass déi Method, déi, also déi Items, déi ech mol gesinn hunn, a wat ech hei ka kréien. Bedeit, dass ech eng Kéier eraginn an ech 50 Mënze farme kann. 50! Dat ass schonn zimlech vill. Ech wäert iech d'Method zweemol mat iech maachen an dann gi mer mol e puer Bréiwer ofliwweren. Da kucke mer nämlech och nach gläichzäiteg am Inventar, wou halt deen Déngens ass. Sou. An hei, jo, ech wëll gären, dass de eppes fir mech kachs. An zwar e Champignon mat engem Sirop. Dat wëll ech, dass du mer fir d'éischt mëss. Norma Ahornpilz, wat schon relativ vill wäert ass. Dann ass deen nächsten eng Feierblumm. An e bësse Bakmëschung. Jep, mech dat dote wann ech gift. An jo, hu mer en Feier Lollipop krut. An dee géif ech éierlech gesot net iessen, mat Ausnam du bass wierklech hongreg. Well et ass nämlech deen Déngens gëtt gëtt der Saachen zeréck a sou, mee du verléiers e Liewen och dofir. En ass schaarf, respektiv et ass jo eng Feierblumm déi s du do quasi ëss. An et ass net sou wéi an den Original Mario Spiller wou s de dann dee Moment dann nach iergendeppes derbäi kriss. Esou. Mä jo, et seet een ni nee ze gratis Suen, a besonnesch wann ee sech sou e bësse beschäftege kann fir Suen ze kréien. Dann ass et definitiv worth fir sech domadder eng Kéier e bëssen ze beschäftegen fir Suen ze kréien. Mee ech ginn natierlech och nach an de Casino, also keng Angscht, keng Angscht. Ech mengen dat hat ech och nach gesot gehat, dass ech an de Casino ginn. Ech vergiessen oftmools nach wat ech am leschte Part gesot hunn, also denkt roueg drunner, dass een dat mir verzeie misst. Misst. Ob der dat maacht oder net ass ëmmer nach äre Choix. Sou. An da gi mer dat heiten alles, wat mer elo grad agefarmt hunn, gi mer alles elo beim Shopkeeper verkafen nees. Also dee wäert nimals verhongere mat mär, wann ech allkéiers géif esou spillen. Mee et ginn och wierklech vill Saachen, wat s de kanns vum Verkafen. A respektiv du kanns zesumme craften. Well och déi, déi Items, déi ech jo eng Kéier gemat hunn an hei agelagert hunn, déi, also deen, de grénge Mushroom souwéi och den Gelée Royal, deen ech gemëscht hunn, den ass 200 Mënze wäert. Den ass totally worth it. Sou, da gi mer mol nach eng Kéier rop an de Shop. Dee misst normalerweis elo nees Saachen hunn. Mir hunn jo oft genuch Screens gewiesselt, fir dass een ka soen, en huet nees eppes am Choix. An hei ass halt, oh jo, de Megabeam, deen hunn ech gär. Dann nach den Doppelgriff. Ech hunn zwar schonn en Dräifachgriff, mä jo, dann hunn ech nach den Alles oder. Dat ass och en Orden sou. Deen ass risky. Et ass sou, entweder mëss de plus ee Schued oder du mëss guer keen. Sou, seems legit. Ah jo, ähm. Hei ass dann nach en Déngens, deen hat ech mengen ech eng Kéier offscreen eng Kéier versehentlich geholl, einfach nëmme well ech de Spion schonn op hat. Yep. An hei seet en dann och all Kéiers, wann iergendeppes do ass. An jo, ass iergendwou hei ënnen, wann ech mech recht erënneren. Yep. Hm. Oder hunn ech dat mal nees komplett vergiess, wou deen ass. Ah, hei ass en. Ze vill Sternsplitter, déi am Fall mer net méi afalen oder sou. Da wor meng ech hei iergend ee vun den Toads, deen e Bréif wollt oder wou ech de Bréif nach bei mer hunn. Ah, déi sinn et net. Hm, oder ech hunn de Bréif nach net. Kuckt mer einfach séier no. Ëpp. Merlon. Morte, Roste. Äh, Merlo, okay, jo. Na, Eingang, jo, okay. Normadius, okay, weess ech, wou deen ass. Minztee, Gumpapa, Igor. Äh, jo. Ech hunn e puer Stéck vergiess gehat. Mä bon. Een op jiddefalls weess ech nach direkt. Firwat ginn ech rop direkt? Ech maachen dat éischt mat iech. Gi mer e bësse Casino spillen. Sou. An direkt déi zwee fräigeschalt, well ech jo déi zwou Kaarte vum Nekopalem jo krut hunn. An hei ass eng dovunner, wou et wierklech drop ass, wann s de vill Chance hues, kanns de halt ultra vill rauskréien. Ja. Oder du kriss direkt sou eppes, wat direkt schonn en Troll ass. Well wann s de richteg mëss, kanns sou vill Mënze rauskréien. Well elo beispillsweis hunn ech och scho Plus gemaach. Mee et ass eng Kéier verkackt an et ass fäerdeg. An d'Chancë ginn natierlech och ëmmer méi kleng. An dat wat ech kréien ass och nach verduebelt. Leider hunn ech meng Combo net sou richteg hikrut gehat. Mee du kanns hei och ganz vill rauskréien wanns du Chance hues. Wanns du natierlech Bowser Dings hues bass du direkt fäerdeg. Wéi deen doten. Das ok ass ëmmer sou unlucky. Mee du kanns halt och wierklech vill rauskréien. Mee wierklech eng Kéier Bowser Dings an all d'Mënze si fort. Sou. Dat wor et domadder. Ech hat lo bei der éischter Kéier relativ Gléck gehat. Mee. Hei ass dann nach den zweeten Dingens, Won's Attack. An ech muss probéieren déi Peach-Tafelen 10 mol ze kréien. Ech weess zwar net méi wat wéivill ee kritt oder sou, mee et ass scho witzeg. Sou, do ass näischt dran, do ass och näischt dran. Ëpp. Do wou ech gesinn, dass do eppes Béises dran ass, ignoréieren ech direkt. Direkt déi aner probéieren ech all. Game over, jo. Et ass en interessant Spill, awer et ass schwéier. Ech probéieren et nach eng zweet Kéier. Ech fannen et ultra gléckendependent. Mee bon, dat ass de Sënn halt vun engem Gléckspill. Ech sinn net sou frou, ech si mat dem anere léiwer. Mee vue que dass ech keng Loscht hunn grouss Kléckspiller ze spillen, ass et halt méi einfach fir mech. Ech ginn einfach direkt dohinner. Ech ginn direkt meng Method maachen déi ech do kann. Well ech kéint déi aner och maachen, mee wéi gesot, déi ass ultra glécksentscheedend wann ech déi géif probéieren. An jo, hei ass den éischte Bréif. Klassiker. Hien ass natierlech guer net frou gewiescht, dass mer him dee Bréif bruecht hunn. Well dee Bréif seet sou quasi, Ey yo, ech hunn e Bréif fir dech. An esou, Oh nee, vun engem Geescht, oh nee. Da war mengen ech hei hier de Minztee. Ja, bon, ech hunn e puer Saache fir hien. Ah nee, hie war de Rosttee. Ja, an äh, den Ziedel an och dat anert. Hm? Ah, dat war hei gemengt. Ups. Tralalalala. Bon, probieren wir nach eng Kéier. Einfach for fun. Ech hat dat, dat Spill dovunner hat ech net méi am Kapp, mee ech kucke probéieren einfach lo mol nach eng Kéier. Einfach well ech lo grad sou am Kapp net méi hunn, ween ass Minztee, ween ass Minztee. Ech kann natierlech noutfalls och nach ëmmer e bëssen nokucken am Internet wou deen ass, awer jo. Probéiere mer mol nach eng Kéier halt un deem Spill do matzemaachen. An dat Spill wor jo just iwwer eng Aart a Weis ze maachen. Ah jo, hei gouf et dann och nach een. Dee wor iergendwou hei. Ëpp. An dat, an den Kiss. So. 5 Minuten ass am Fong déck vill, well een teleporte kann. A virun allem e Koopa-Blatt hunn ech hei och direkt. Mee natierlech muss een och bedenken, wat ass den Haaptgrënn? Ech hu keng Ahnung. Ech hunn ech hunn mech ni ëm deen Déngs gekëmmert. A virun allem, dass et ass schwéier méi séier virun ze kommen wéi duerch d'Rouer. An du muss jo d'Gewinnspill-Gewënnspill-Déngens mol triggeren. Wat een esou vum Aensch Plang herno sech komplett ëmännert op eppes aneres. Ah nee, quiz mer elo net, maan ech dono. Mee virun allem deen exzentresch ausgesinnen Toad, do war ech sou, oh Moment. Jo, ech hunn e Kupperblat derbäi, wat s gefrot hues. Ja. Really? Really? That's it? Bon, ech hunn zwar eppes Besseres erwaart, mee bon. Quizmo, wat gëff mer déi nächst Fro? Goomba Kinnek. Dr. Goomba. God. Heiansdo sinn déi déi Dinger richteg random. Naja. Da kann ech iech och nach eng aner Plaz weisen. Also ech kuck mal, wat huet de Shop nees? Oh, huel mer mol de Wirbelschlag mat, och wann ech en net wäert notzen, sou wéi och einfach KP plus. Ech wäert dono halt, wann ech de Part ofsti nees beenden, wäert ech en nees op 800 erop farmen. Dat wäert net laang daueren, der Method déi ech grad maachen. Nee, Moment, ech maachen nach de Merlon. An ech mierke grad, ech si Level 19, ech maachen nach 11 Level-Ups. Well mäin Max Level ass nämlech Level 30. Im Notfall werde ich och nach do nach e bëssen levelen. Also ech weess, dass ech nach e bëssen äh, Erfahrung kréie, wann ech lo nach herno an d'lescht Kapitel ginn. Mee et geet ëm de Prinzip. So. Well ech wäert iech och nach den äh, dee komesche Fuzzi, deen ënnen am Dingens ass, och nach weisen. Ëppa. Sou. Wat hunn ech dann nach? Morte am Cooperheim. Merlo Sternsschnuppegipfel. Den Nomadius ass deen an der staubtrockenen Wüste. Minzti muss ech nach eng Kéier nokucken. An de Gumpapa, ech man, ech man mat iech nach déi doten. Also déi déi ech relativ séier Accès hunn. Oder nö, ech meng besser déi déi spueren ech einfach fir den nächste Part op. Ech ginn nach mat iech bis hei a Gummerfurt, ech späicheren of an da gesi mer eis dee Moment am nächste Part, wou mer dann dee Moment e puer weider Bréifer maachen, e weider Ordek akafe ginn an nach vläicht nach e puer Klengegkeete kucke ginn, wéi nach e puer Stäernsplitter oder sou. Ech kann jo noutfalls ëmmer nach Den Merle, wat ënnen am Déngens ass vum Sternschnëppengipfel, nofroe ginn fir weider Informatiounen. Mee bon, mir gesinn eis dann. Bis dann an ciao!